tak się, Bob Dylan jest znany z tego, że śpiewa piosenki, przynajmniej ten wczesny Bob Dylan, głównie polityczne, ale my je wszystkie olejemy i zagramy same piosenki miłosne. To jest moim zdaniem jedna z najpiękniejszych piosenek miłosnych, jaka jest. Się nazywa Love Minus Zero. No Limits. Prawdopodobnie jest ona dedykowana pierwszej żonie Boba Dylana. Kobieta imieniem Sara. Piękna kobieta. Z którą zresztą będziemy jeszcze o niej opowiadać. Więc to jest tak zwana matematyczna piosenka. Ponieważ Love Minus Zero, już tłumaczyłem to też. Nie umiałem tego wytłumaczyć, także może poradzę, ale jak jest... Spróbuj. Miłość, chodzi o to, że w oryginale ten tytuł jest pisany z ułamkiem Love Minus Zero Over No Limits, czyli do nieskończoności. Coś to znaczy, ja nie jestem dobrym matematykiem już tak. Kiedyś byłem.